Boa tardi ou bom dia di hora, depende di hora di undi ki bu sta obi es vídeo li. Bom, hoje a gente bem fala mais um vez sobre questão de política de imigração, mas também sabem fala nhos um pouco sobre algumas críticas que tem algumas pessoas que têm estado tudo bem uh, sobre a política de imigração, porque manta crítica, mas nunca apresenta nenhuma proposta. Bon, pa kenha ki inda ka konxe-m, uh, mi é Zé Borges, mi é militanti di MPD, uh, N milita na MPD na kistãu di ke N ta intende ma PAICV ka éra soluson pa Kabu Verdi. Nton, N milita ku obijetivu di traze midjór rezultadu guvernamental pa Kabu Verdi. Em 2016, nu faze un grandi luta, nu konsigi un vitória, mas ami N ka ingaja na MPD pa kontinua sistema sima sta. Ma N ka kre fala oji di MPD di PSV, ma N kre fala igual go di alguns priposta ki N ta ki N ta intende ma el é bon pa Kabu Verdi i bon pa nos ki é imigranti, purki nos imigranti uh, nu ka pode odjadu komu úniku fonti di reseita pa guvernu di Kabu Verdi. Bon, oji N sta ben fala di pripostas, purki fladu ma mi N ta kritika txeu. Mas oji N sta ben fala di alguns priposta. Un di nhas primeru priposta ki N ta faze a guvernu, si realmenti guvernu ta odja imigranti komu suluson pa Kabu Verdi, e ora ki imigranti manda kualker kuza pa Kabu Verdi, debe ten fasilidadi na prestason. Pur izénplu, alvês bu ta ten un imigranti ki el ta manda un kuza pa Kabu Verdi, má na altura ki el manda el pode sta duenti, kómu kazu N konxe alguns. I sen, tendu en konta ki bu ka sabe presu izatu modi ki alfândega ta funsiona, purki alfândega ta funsiona konsiénsia di kada un. Nton, kuzê ki ta kontise? Ta kontise ki Ora ki bu ka ten un presu izatu, alvês bu ta faze un previzon, tene algun dinheru, mas uh, ka ta ka ta koresponde. Bu pode ten un duensa, un kuza otu. Minha primeru proposta é ki bu ten ki ten un alfândega ki ten un ten un sirvisu di prestason ki ora ki bo bu ka tene dinheru ou manda dinheru ka ta txega, Kel alfândega ta funsiona, pur izénplu, bu pode paga asin ku prestason, pur izénplu, óra ki bu manda, pur izénplu, un karu. Si alfândega poi 5 prestason, bu pode labanta bu karu, dipôs bu ta paga prestason kel 5 prestason. Kel-li é un di kes primeru proposta ki N ta intende ma el é viável, el é normal, ta fazedu na tudu parti di mundu pratikamenti, mas na alfândega di Kabu Verdi ka ta fazedu. Kel-li é un di kes proposta. Sugundu proposta é a kiston di material di konstruson sivil. Nos, pur izénplu, na Fransa, pesoas ki ta manda material di konstruson sivil, ta manda-l purki eh, nu ta rekupera-l. Son donativus, son material ki dja uzadu un bes, dos bes. Nton, eh, ta intendenu ma e ka ten muitu kualidadi, nton ora ki bu manda pa Kabu Verdi, bu ta manda-l pa ba faze algun sirvisu, purki nu ta intende ma e ta ma e material ki ta ki ta sirbi na nos país. Nton nu ta manda-l a forma di nu ta rekupera, nu ta manda, mas ora ki nu txiga na Kabu Verdi, nu ta kunbradu 30, 40, 50, 60, 70 pur sentu pa material ki dja e konsideradu inválidu na Fransa. Es kuzas li nu ta konsidera ma el é un poku injustu, purki ka kredu pa nu tene, purki ora ki bu manda, tendo en konta ki bu konsigi-l di grasa, el ta ba atinji kuazi o mesmu presu ki alfândega ta ba kubra-u, o mesmu presu ki bu kunpra-l la na Kabu Verdi. Nton, ker dizer ki bu ta fika so ku bu isforsu, por alén di pesoas ki bu ta manda pa manda pa Kau Verdi. Kes material, bu ta kaba bu fika so ku sforsu di faze di kili kela, bu sta faze pa kau verdi, ka sta faze pa bo mesmu. Bu ka ten ninhun ganhu. Nton, N ta pensa ma na, en termus di material di konstruson sivil, seja kofraji, ma guvernu debe ten maior fasilidadi na fasilita kabuverdianus, purki nos nu ka imigra purki Kabu Verdi é riku. ou porque Cabo Verde tem recurso. Nós não tem imigra porque Cabo Verde precisa de nós. Nós não precisa de ter melhor condições de vida, de ter um mínimo de condições de vida. Então por isso que não tá entende, mas mas governo deve ser muito mais facilitador na questão de manda, por exemplo, material de construção civil. A relação que txeu pessoas, último vídeo que eu fazi tem estado ta atacan é sobre questão de bidon. Ta sai com maior facilidade. Kel maior facilidade na bidon, há um pormenor que txeu cabo-verdiano ka sabe que nós não tem que ta fala a verdade. Bidon hora que bu manda pa Cabo Verde, maioria de pessoas que ta manda bidon pa Cabo Verde, um grande parte. Mi nkonxe, por exemplo, só pa dar um exemplo, tem pessoas que tem prédios e mais prédios na Cabo Verde, que ta faze si comércio através de bidon. Então, ele ta recorre a pessoas que têm cadastro social pa e continua ta beneficia si própria cabeça. Mi ta pensa me que é justo porque nós não ta trabalha na Europa, não tem condições, não ta ganha o mínimo suficiente para não viver nossa vida. Se não querer fazer alguma coisa na Cabo Verde, não ta fazer algum esforço também. Mi que ela compreende. Então, aquele é a questão de governo, fla, botar abrir um bidão, ou dois bidão, ou três bidão. Nosso problema é aquele. A nosso, nosso principal problema na Cabo Verde, nós imigrantes, coisa que está acontecendo. Está acontecendo que bora que bu manda, por exemplo, carga para Cabo Verde. Na questão de alfândega, que está falando que está funciona. Tá falando, e hoje está provando claramente modo que a alfândega está funciona. A alfândega está funciona uh, a consciência de cada uma pessoa que está trabalhando lá. Que ali tudo, tudo imigrante, tudo cabo-verdiano sabe disso perfeitamente. Porque a hora que você chega na alfândega, tem pessoas que às vezes, está dando exemplo de mim mesmo. Eu costumo ir para Cabo Verde com 30 dias vai à alfândega 17 vezes para despachar uma coisa que, que praticamente, quando me faz conta, só aquele 17 de deslocação custa mais caro que próprio produto que tinha na alfândega. Então, por isso que me está falando a alfândega que tá funciona. Uh, e está pensa modo que a pessoa se pergunta modo que serviço da alfândega pode melhorar. E um dos primeiros coisas que está falando é o seguinte: serviço da alfândega está melhora se o governo fixa preço na cada produto que está bem. Que boca tem que fica. Essa vai ouvir na internet cada funcionário, grande parte de funcionários que está trabalhando na alfândega, é serviço eles vai ouvir na internet coisa que é preço de uma coisa, depois eles vêm aplicar o preço. Porque eles estão olhando como pessoas que têm que estar lucro. Eles estão lá, grande parte, ou seja, 90% de pessoas que estão trabalhando a nível da alfândega, eles que estão trabalhando. Eles estão lá no escritório, se chegou 9 horas, outro está chegando 10 horas. Uh, 10 horas eles vão tomar café, meio-dia eles vão almoçar, 3 horas eles já estão preparados para sair de trabalho. Ou seja, é um trabalho, um pode falar, me de aquele pior serviço que não tem na Cabo Verde. Relação na alfândega, o, o que é mais preocupante em ter estado, não questiona pessoas que estão trabalhando, por exemplo, na armazém, é a única pessoa que está trabalhando a nível da alfândega, porque eles têm que, a hora que eles recebem um carga, que aquele carga que é tomado, eles têm que estar de um lado, para pôr naquele outro, para trazer do outro lado, para pôr naquele outro. Então, essa passa a vida inteira. Não pode falar sinceramente, tem pessoas que estão trabalhando na alfândega, que estão trabalhando. Mas que as pessoas que estão trabalhando no armazém que estão trabalhando, que as que estão trabalhando no escritório, se que está muito trabalho não. Eles lá, se passa esse tempo, eles também recebem 5, 6, 10, 15 pessoas, eles ganham 200, 300 conto e eles basta as casa. Que li que é a realidade de alfândega de Cabo Verde. Governo saber, nunca se saber, porque governo de Cabo Verde, seja de PSV ou MPD, nunca se te procura saber, porque as pessoas lá estão mais preocupadas com seus taxos, com suas formas de governação. E a hora que eles precisam de, eles, eles precisam de ouvir alguma coisa, eles que têm ouvir na nossa que também é alfândega, não. Eles sabem na diretor da alfândega, que se ela pegar esse dinheiro mais nada, sabem na funcionários da alfândega, a boa se você trabalha num lugar, você te pode dar boa informação. Então, governo que te pode ter boa medida, porque governo, ele está ouvindo informações de que as pessoas que estão trabalhando na alfândega, é pessoas do sistema. E que lá, ele é uma enorme preocupação. Então, me coisa que está continua a falar é o seguinte: você tem que ter uma alfândega, que se uma pessoa leva tudo que se carga que botuja na alfândega, se governo é amigo de imigrante, imigrante vai que tem dinheiro. Então, fala, bom, Bu ka tene dinheru mas bu pode labanta kel kuza li bu ta pagando 4 4 prestason. Bu pode ranja un sirvisu di prestason ki pessoas ta ten fasilidadi, bu manda un karu, bu ka tene kondisons di paga, porque nos nu ten previ eh, situason di imigranti nos tudu nu konxel, ma ka governantis es ka konxel. Nton nos nu ka ten fasilidadi. Porque o ki mi ta dexan preokupadu ku tudu kabu-verdianu, seja militanti di MPD ou di PSV, ki ta sta tantu ta difende purki Kabu Verdi, grandi parti di riseita pa guvernason di país, el e ta sai di bolsu di imigranti. Mas imigranti ka ten ninhun fasilidadi na Kabu Verdi. Nton, komu é ki é pusível nu ta fla nos amigu di imigranti, nu ten un pulítika amigu di imigranti, ma nu entantu imigranti ka ta izufrui sobri nos própi kultivu, nos própi sforsu ki nu ta faze, ki nu ta manda dinheru pa nos família. Nton, uh, pur isu ki N ten stadu N ta fla ma Kabu Verdi, seja MPD ou PSV, nunka es tive un pulítika amigu di imigranti. Se un pulítika amigu dinheru di imigranti. E tanbe é normal ki bo oji, pur izénplu, Anteriormenti tinha pessoas di PSV ki ta fla si, abo bu ka gosta di Zé Maria Neves porque bu ta kritika Zé Maria Neves porque bu ta fla ma el é un algen ki ka ta sirbi. Mi nunka Zé Maria Neves en si N ka kritikal. Asi ma N ka ta kritika Ulisses el en si. Mas mi N ta kritika o sistema porque es é responsável porque si Cabo Verde sta na bom kaminhu nu ta fla si não graças a Ulisses. Si Kabu Verdi sta na bon kaminhu, nu ta fla grasas a Zé Maria Neves duranti governason. Ma ora ki ka sta dretu, nos nu ka pudi fika ta fla, purki es ten kes otus posibilidadi ki bu tene pesoas ki oji ta torna bu inimigu pamodi kuzê? Purki N ta kritika, pur izénplu, governason di país, pesoas ta fla si, nau, abo, abo ka gosta di Ulisses. Ma mi dja N sta akustumadu ku isu, purki Nhos prega-m nha sélu di mutu ténpu duranti guvernason di Zé Maria Neves. Oji, si kalhar, ten pesoas di própi mpd, di própi partidu igual ku mi, ki ta ben prega-m nha sélu li. Sô ki mi N ten ki fla nhos klaru, mi, mi é militanti di mpd, má pa N difende interesi di kauverdianu, mi N ka militanti di mpd pa N ba difende interesi di pulítikus ki sta na Kau Verdi, ki ta sirvi di sistéma. Porque o sistema não mudou. Porque se nós, em 2016, não muda governo, nós nunca muda governo para manter que as coisas que está lá. Porque coisas que está direito. E hoje, uma grande rejeição do próprio governo. Na eleição autárquica, maior derrota é do próprio governo. É que a derrota de câmaras municipais. Porque pessoas que estão contentes com a governação. Porque pessoas entendem, mas que mesmo governação de Zé Maria Neves que continua com Ulisses Correia. Isso é uma grande realidade. Na, praticamente, houve algumas mudanças de cadeira e algumas coisas, mas não houve grandes mudanças profundas que tá resolve, que tá trata imigrante do mesmo em pé de igualdade com cabo-verdianos que tá vive na Cabo Verde. Já explica, por exemplo, sobre donativo que nós não tá dado ali. Mas ele é preocupante porque ultimamente que ontem quem fala cabo-verdiano sobre questão de que a alfândega te cobra até 100%. Na último tempo, mas não tem prova cabo-verdiano. Nunca se fala de coisas que alguém fala não. Hoje não se fala, eu digo o que mim passou pessoalmente. Mbaco produto para Cabo Verde, madeira. Paga 80 euros ali. Então ainda paga mais 4.500 escudo. Quando faz conta sobre madeira que vai para Cabo Verde, se comprar na Cabo Verde, está ficar mais barato do que mandar ali. Então, isso significa que ultrapassa 100%. Mas madeira de cozê, que a madeira que compra não, madeira de segunda mão. Mas, cozê que te acontece? Porque tem políticos, porque tem deputados nacional que ta tenta sabe cozê que tá passando na alfândega, porque es, ses informação, es ba pedir na pessoas que es manda para lá para ganhar seus dinheiro. Es ka ta bai faze ninhun sirvisu ku ta fla si no, es ta bai difende kauverdianu, es ta kula. Nton pur isu ki N ta atxa ma nos oji, seja bo di PSV do MPD, ma nos, nos enkuantu imigranti, ma nos nu debe pensa na nos. Asima di tudu, nu sta aproxima brevimenti pa ileison. Oji N ta pidi tudu kabuverdianu, É momentu di ki nu pensa na nos. Porque si nu pensa na PAICV na UMPD, nu sa ta pensa na ses fidju, ses netu, ses bisnetu, pa ta jeri, pa nu ta trabadja, pa nu ta kontinua. Nu ka sa pensa na nos fidju. Isso é um grande verdade. Porque uh, mandi sa fladu, quem fala a verdade, só a verdade nos libertará. Mi N ta pidi tudu imigranti ki nu debe debe dexa de preokupa ku PSV ou MPD, ma nu debe preokupa ku Kabu Verdi, nu debe preokupa ku kalker oportunidadi ki nu sta ba ten. Purki kazu kontrariu, nu sta ser skravu di sistema. Sistema ki sta nes mumentu. Ulisses é kulpadu? Em parti sim. Zé Maria Neves é kulpadu? Em parti sim. Mas nos é maior kulpadu si nos nu ka exige di kenha ki sta ta governa. Porque nos nu sta ta entende ma kuzas debe kontinua ta bai so si, ma kuzas sta bunitu. Relason a chapa verde, N ta torna da otu pista. Txeu pesoas kritika forma ki governu kobra 200 kontu pa karu ki sta ta lebadu pa Kabu Verdi. Ami uniku pesoa ki N ten ki fla nhos, porque mi N ten ki ser justu. Ami N ka ten ki ben fala pa pesoas intende ma N sta ta ben difende governu ou kuza. 200 kontu sobri 200 kontu, el é justu pamodi kuzê? Porque bu ten chapa verdi, pesoas ki te ki kre leba karu pa Kau Verdi, ku ka kre ba faze negósiu, ta faze chapa verdi, bu ten kel prioridadi ki governu ta dau du paga mas baratu. Si bu kre ba faze negósiu, bu ten ki abri bu empresa. Mi kila N ta intende mi é justu purki nos tanbe, ma di sta fla nu ka pode ten merkadu di pé abertu. Bu ten ki ten regulason. Nton, 200 kontu el é normal purki bu ten txeu pesoas. Purki N ten ki fla nhos klaru, u mas gravi é ku ten txeu pesoas ta kunpra karu li, 1, 2, 3, 4 karu, ta ba poi, pur izénplu, na klan la na Kau Verdi. Awo ten ki taxista. Nos nu ka pode sa ta mata ikonomia na Kabu Verdi. Kela pa mi el é justu. É justu kabuverdianu. Dar César o que de César, da Deus o que de Deus. Nos nu ka pode sa ta kunpra karu, nu ta ba faze konkurensia ku taxista. Nu ten pesoas ki ta kunpra un, dos, ti ka ta bende karu, bo ten karu, bu ten empresas ki ta bende na Kau Verdi, es Es ten lisensa pa kila. Si bu kre bu kumesa ta bindi karu na Kau Verdi, el é justu, kel kel é un lei justu. Ma u ki N ka ta ntende ma é justu, ki foi un disizon di Dotor Carlos Veiga, kuandu ki kriadu Chapa Verdi é u siginti, Chapa Verdi ka kriadu pa persentajen di karu ku ta leba. Pur izemplu, si bu kumpra un karu 5000 kontu, nau bu ten dinheru, bu ten ki ta kalkadu po. Nau. Si bu pa estimulason di ikonomia di leba pesoas mas bes pa Kau Verdi, porque kenha ki ta bai ku bon karu pa Kau Verdi é ka porque tene dinheru txeu nau, alves bu ta kre faze un sforsu, ta kre poi un kuza bunitu la na bu pais. Nton e ta estimula bu ta bai mas manenti si bu tene un karu ki N ta fla un topu di gama. Mi sinti un karu topu di gama tudu anu N ta kre bai Kau Verdi i kada anu ki N bai Kau Verdi N ta bai ku 1000, 2000 euru dentu bolsu pa N bai gasta. Nton Kau Verdi ka sa ta perde. Nton ami pa mi O tabela máximo pa chapa verde debe ser di 500 kontu. Pasando 500 kontu bu sa ta splora kabuverdianu. Pasando di 500 kontu pa un chapa verde, abo é inimigu di stimulason pa ikonomia di Kabu Verdi. Isu N sa fala en termus ikonómiku, en termus di pontu di vista konkretu. Sertu? Pa chapa verde, máximo di 500 mil escudos. Tanbe, relason a imigranti, si nos ikonomia di Kabu Verdi ta di 30 pur sentu ta dipende di ikonomia di reseitas di imigranti, purki ki kabuverdianu ka ta guvernu di Kabu Verdi, seja di PICV seja di MPD, Banku di Kabu Verdi é un blokeiu pa imigranti. Nos nu ta alimenta bankus di Kabu Verdi, mas Banku di Kabu Verdi ka ta da prioridadi a nos imigranti. Purki imajina ki, pur izénplu, bu ta vive na Fransa ô na Stadus Unidus di Amérika, bu ta bai pa ba faze un, un kréditu na banku, es ta pergunta-u kuzê ki bu tene pa bu to, pa es toma-l. Oji, pur izénplu, nu ten várius kabuverdianu ki tene kazas, eh, N ta fla inkluindu mi, kazas na Kabu Verdi, mas nos nu ten ki mata kabésa Pirki pa nu ba banku, pa banku da-nu dinheru, es ta kobra-u 8, 10, 12 pur sentu. Pa bu faze empréstimo pa bu invisti la na Cabo Verde. Ka pa bu ben ku el Fransa. Se pa bu ben ku el Fransa, bini 12 por sentu. Ma pa bu invisti la na Cabo Verde. Ma pamodi kuzê? Ku nos dinheru, ku reseitas, ku remesas di imigranti. Ma es sta aplikanu, pur isu nu ta fla, seja pulítika, seja MPD ô PACV, es es é inimigu di imigranti, es ka ten amor pa imigranti. Purki imigranti ta faze tudu sforsu. Bu ta fuji di Kau Verdi di mizéria, bu ta ben pa Fransa, bu ta ba pa Stadus Unidus di Amérika, bu ta ba pa Purtugal, purki bu fuji di mizéria. Mas, ora ki bu txiga, komu bu é mizerável, sa ntende ma bu é mizerável, kuzê ki sta kontise? Ta kontise ki es sta kontinua sta aplika-u altas taxa pa bu pode faze algun kuza na bu país i kel kuza ki bu ta faze na país e ta kontinua ta benefisia pulítikus na Kau Verdi. Tantu é ki kabuverdianu, por más tristi ki ten, ora ki bu obi pulítikus ta fla otu, ami é sigidor di Amilcar Cabral. Má bu ta pergunta-s kel Amilcar Cabral? Amilcar Cabral é kel ki ten na nota di skudu kabuverdianu ki es é sigidor. Es é ka sigidor di ideologia di Amilcar Cabral. E na kel, na, na nota di Amilcar Cabral ten moedas na Kabu Verdi. Na kes moeda di es é sigidor di kes moeda. Porque hoje bu tene mi n ta lembra Zé Maria Neves ta ben ta fla não nhos ba investi na Cabo Verde porque Cabo Verde tem oportunidade. Mas grande parte de dirigentes do MPD ou de PSCV que serve na governação hoje kuzê que eles ta fazer? É sem e, reformas galopantes. Bu ta trabadja, bu ta recebi 200 kontu, su recebi 300 kontu na stadu, bu ta ku 250 kontu di reforma. Então es ta ben vive li Portugal porque tem melhor saúde, melhor condições. E li que es ta ben fazer vida. E que li que cabo-verdianos ka sta preocupado, que ta odja militantes da MPD ou di PACV ta criticando. Mas mi nhos pode ba ta criticando, porque mi, a mim tem que fla nhos claro, a nhos Txeu di nhos ki ta kritika nhos asasinu di imajen di Amilcar Cabral. Purki Cabral, en ves di tinha boa vida na altura, e bandona tudu, e ba luta pa nos pais. Mas oji kuze ki ta kontise? Oji nu tene pesoas ki ta fla, anos é sigidor di Amilcar Cabral, mas kal sigidor? Sigidor di dinheru di kauverdianu. Anhos é sigidor di dinheru di imigranti. Sima N kaba di fla, mi oji N sta fala, ten txeus amigus ki ta fla si, no, pora, Zé, nos amigu, e ta papia mal di nos. Ten militantis ki tanbe é skravus di partidu pulítiku, seja di MPD o di PSV, ki ta kritika-m, ma ami ka ta interesa-m u ki nhos ta pensa. U ki ta interesa-m é u ki pode kontise na Kau Verdi. U ki ta interesa-m é ben-star di kabuverdianu la na Kabu Verdi, purki oji nos situason el é stremamenti gravísimu. Porque nós, enquanto imigrante, a nós é que é bem visto na Cabo Verde. A nós, hoje, político, sistema que tem na Cabo Verde, ele é sistema de exploração de imigrante. Imigrante que tem uma oportunidade na Cabo Verde. Imigrante hoje, buta bem para fazer empréstimo na banco. Com dinheiro que nós que tá põe lá. Mas nos nu ka ta odjadu komu ben vistu. Anos nu ka ta odjadu komu fidju di téra, má nu ta odjadu komu fidju di ser sploradu. I kel-la, N ta fla kabuverdianus, el é lamentável. El é lamentável purki oji bu tene pesoas, te ten pesoas ki nhos éra amigu onti, má oji es ta fika bu inimigu purki bu sta ta kritika sistéma. Purki anos nu sta ntende ma nu debe ser skravu. di governu di Kabu Verdi, ou seja, skravu di famílias di ken ki sa ta governa, di PICV i mpd. Tudu dos es é responsável, porque em 2016, quando mpd resolve, quando o povo resolve muda, era pa mudaba país e pa muda sistema, porque nu tem já um sistema vicioso. Ma xa-m konta nhos más un stória, purki N tene pesoas ki txeu konxe-m, ten txeu ruspetu pa mi. Xa-m konta nhos más un stória. Bu ta txiga, pur izénplu, na alfândega di Kabu Verdi, bu ta atxa un pesoa ku un prusésu di bo. Ta fla, No, es sta duenti, ka ben oxi. Bu ta bai ti manhan, bu ta torna ben. Má si bu ben manhan ki es sta duenti, bu ta torna prusésu. Purki prusésu é pertense a kada un pesoas ki ta trabadja la. Es ta txiga-u novi óra, novi i meia, es ta toma kafé. Dipôs midi es ta almusa. Dipôs 3 óra es ta sai di trabadju. Es kumesa pripara. Bu tene pesoas ta ganha 200, 300 kontu. Na alfândega pa ka nada. Bu tene go, úniku pesoas ki ta trabadja na alfândega, N ten ki fla nhos é kenha? É kes pesoas ki ta sta dentu di armazén. Es es ten ki suporta tudu ofénsa, es ten ki suporta tudu pesoas ki ta bai la. Pamodi kuzê? Purki bu tene 90 pur sentu xintadu la na gabineti ta ganha 200, 300 kontu, bu tene es go ki ta ganha 60, 50 kontu, si mi N ta furta tanbê. Purki o sistema tem ta permiti ki es faze korupson, purki es ki ta trabadja, es ka ten regalias, ki ten regalias é pesoas ki sta la na kuza. Resentimenti N tive na Kabu Verdi, nomiadu novu IPCA o xefi di alfândega na Kabu Verdi, diretor di alfândega. Ma diretor di alfândega El bai la pa ganha se dinheru, ka bai la pa rezolve problemas di imigranti. E ka bai la pa rezolve nos problema. Nton, nos oji na Kabu Verdi, anos é 3 bes más di ki populason ki sta na Kau Verdi. Ma nu tene un guvernu, seja di MPD ou di PSV, ki es ta guverna é pa es. Es ta guverna pa es proteje ses fidju. Bu ten skola até porque, até porque há dias N fla un amigu di meu o seguinte, Pulítikus, normalmenti fidjus di pulítiku ka devia poda na skola privadu, pirki pulítikus é responsável pa skola públiku na Kabu Verdi. Má kuzê ki ta kontise? Ta kontise ki fidjus di pulítiku es ta ba na skola privadu, pirki skola privadu é ka di ses, ten más avantaji. Undi ki es é responsável, la es ka ta asumi responsabilidadi. Nton ses fidju ten ki ser sénpri protejidu. Por isso ki mi N ta kontinua ta apela tudu kabuverdianus, militantis di MPD, pa ki ka nhos sirvi partidu. Purki sirvindu partidu, purki si N fla nhos ma Ulisses sta kontenti ku kuzas ki N ta fla, ou dirigenti, es ka ta sta kontenti purki es é mamador du sistema. Isu é verdadi. N ten montis di amigu, má mi, sima N kaba di fla nhos, ami é imigranti. Ami óra ki N bai Alfândega, ki N pasa mal ki N pasa na Alfândega, ka staba Ulisses, ka staba Olavo, ka staba ninhun la pa difende-m. Pur isu, ami N ten ki difende imigranti. Oji nu ten militantis di MPD. N sta manda un mensajen pa nhos. Sta priparadu ileison, N ka prisiza sabe di si di Pedro, Palu ô Manel. Má N ten ki fla nhos klaru, nhos sa ta pripara pa nhos kontinua nhos ta sirvi sistéma. Ami é militanti pa N sirvi Kabu Verdi i kabuverdianu. Mi N ka é militanti, ami nhas amigu, nha primeru amigu é imigranti. Pur isu ki N ten ki fla tudu imigranti. Últimu bês houve ileison dentu di seiu di PAICV, Teve tu txeu miziltantis nhos fika nhos ta fla sta bunitu e un ta puxa pa eskerda un pa direita mas ka nhos skese ma nos imigranti ka nhos skese ma kes pesoas la es ka sta pa nos kes pesoas la es sta pa es difende interese ses interese nton oji u ki mi nta fla nu debe skodje pesoas ku priposta Mi N ten stadu N ta fla rapaz MPD, rapaz MPD, si txiga ti ileison, Alfani ka ka midjora, mi N ta pidi tudu militantis MPD pa nu djobi go kenha go ki ten otu priposta. Purki si bu fazi priposta tenpu di kanpanha, dipos di kanpanha es ka ta es ka ta asumil. MPD nes mumentu li, kuze ki MPD debi fazi? Kuza sinplis. Midjora sirvisu di alfândega. Da más oportunidadi pa imigrantis kabuverdianu invisti. Kabuverdianus ki tene kazas na Kabu Verdi, poi un impostu, poi un bu ta ba banku, pur izénplu, bu ta faze un empréstimu, da 3 pur sentu pa bu konpo bu kaza, bu ta da inpregu na Kabu Verdi, bu ta manda dinheru di li, ta ten más rikursu na país. É kel-la ki é ki N ta ntende ki é pulítika. Mas kes otus kabuverdianus sta tudu dia ta manxa i ta fla, nes mumentu li, pur izénplu, bu ten ileison, dja tinha di PICV, kada un ta djuda. Nes mumentu li ten di MPD. Ma nu ta pergunta pa kusé? Mi N ta pergunta kada un militantis di MPD, ki alguns sa ta fala mal di mi, ki ka ta interesa-m, purki nhos, nhos interesi difende-s. Nhos interesi é ka difende kauverdianu. Ki nhos ata luta pa organiza pa nu tene un MPD más forti. MPD más forti pa kuzê? A minha pergunta, kel algen ki é kandidatu di mpd, N sta perguntau publikamenti, abo é kandidatu pa kuzê? Bo é kandidatu pa difende sistema ou bo é kandidatu pa difende imigrason? Diputadus pa imigrason ka ten ninhun forsa. Nu ten dus diputadu, un di PSV un di mpd. Es ta bai pa es ba difende di PSV ta difende PSV, di mpd ta difende mpd. Ma di kabuverdianus, kenha ki sa ta difende imigranti? Kenha? Nes mumentu kenha? Ningen. Nu ka ten ningen, nen PICV, nen mpd. Nu prisiza di, nes mumentu, u ki mi N ta fla nhos, é prisizu nu mobiliza, di nu konsentra, di nu djobe kenha ki ta ta faze-nu priposta pa nu xinti ma nos é kabuverdianu tanbe, pa nu pode ten es oportunidadi di invisti na nos país. Kriadu lei di investidor imigranti, el é un lei falsu, é un lei ki ka ta sirbi. Purki bu ta kria bu inpreza, kuze ki ta kontise? Bu ta txiga na kover, bu ten ki ba rikore, pur izemplu, e es kria un novu sistema, pur alen di imigra kuze ke pro inpreza, ten pro inpreza na Kau Verdi, ten Kabu Verdi Invest, ki bu ten ki pasa pa el, ma kes gentis la es ka konxeu, si kre si kre apoiadu imigranti. Nhos fla ma mi N ka ta fala di priposta. Imigranti debe kriadu un sirvisu djuntu di konsuladu na Fransa, na Purtugal, na Merka, na kualker país. Bu ta aprizenta un priposta sobri un prujetu ku kre tene pa Kabu Verdi. Ta studadu kel dosie, ta mandadu pa Kabu Verdi, ta dadu un risposta li. E ka po sai pa ba Kabu Verdi, pa ba perdi tenpu ku pesoas ki ka tene, es ka tene ninhun vontadi, ninhun nesesidadi, purki es ta mama na vida di imigranti. Pa ba fika ta kore ses tras. Purki tudu kes midida ki guvernu ten stadu ta toma, N ten ki splika nhos é kuzé. El é un midida ki kes antigu, kes mesmu mamadoris ki sta na sistema, é kes mesmu mamadoris ki ta kontinua ta da opinion modi ki dibi ser governadu. Purki bo agora governa, es ten ki governadu di akordu ku ses bariga. Ou seja, políticos na Cabo Verde ta governa através de ses barriga. Es ka ta governa pa nos imigranti. Nos imigranti nu ka ta valorizadu na nos país. Hoje mi ta apela tudo imigrante, nu debe valoriza nos cabeça. Nu debe da valor. Nhos nu skese, a mi ta fla. Tudo alguém sabe. Tem um partido político MPD, mas mi MPD Ka pa N difende Ulisses ô pa Olavo, ami N pede pa N difende Kabu Verdi, pa N akredita ma nos é diferenti. Ma no, oji nu ten un sistema, purki ka ten un dirijenti di MPD ki ta fika kontenti ku ki N ta fla, ma ami tanbi N ka sa fala pa es fika kontenti, purki ora ki N fla ma mi é diferenti di militantis di PSV, é li ki N ten ki prova kabuverdianus ki mi é diferenti, ki Pesoas ki konxe-m ten ki sabe ma mi é diferenti. N ka sta li pa N difende Ulisses, nen Olavo, nen Zé Maria Neves, má N sta li pa N difende kabuverdianu, pa N fla u ki é verdadi. Pirki verdadi nos libertará. Kabu Verdi prisiza di un novu libertason. Un novu libertason, mas novu libertason ku pesoas ki realmenti nu kre. Nu ka kre, ami N ka sa pidi pa kabuverdianu Na imigrason dadu mas oportunidadi. N sta fla pa nu dadu oportunidadi igual. Igual somenti. Igual somenti. N ka sta pidi mas nada. Bo ki kre kandidata, ki kre ser koordenador di MPD ou di PICV, N ten ki fla un kuza. Bu ten ki sabi kuze ki bu sta nel. Bu ka sta ta bin pirki pa MPD dja N prometi klaramenti. Si situason ka muda ate ileison, É klaru ki mi N ka sa ba apoia mpd, pabia N fla-m ma kel kuza ki oji N sta fla, mi sa ba muda-l. Mpd nes mumentu ten puder di muda. Diputadus nasional ten puder di muda situason. Nu kre igualdadi pa tudu kabuverdianu, di igual pa igual. Nu ka kre kel mpd ki ta ben ta fika ta ranja un tolu. Ta bai ta ben kes otus tolu. Keli na PSV ta funciona, ma na MPD ka ta funciona, porque MPD pessoas ki enganja na MPD é ka pessoas ki. Kordadu di noti pa manxu alguns sima PICV ta rekruta li na Europa ta kumesa pa fala ben di PICV. Nau. Nu meste algen ki ta difende situason di kabuverdianu, nu meste diputadus ki nes mumentu li diputadus nasional es es ta difende partidu, es ka ta difendenu nos. Nu ten diputadu seja Manuel Barbosa, seja Francisco Pereira. Es é diputadu di PSV, es é ka diputadu pa imigrason. Es kualker projetu di Manuel Barbosa ku ka ten. Porque bu ten un projetu di governu. Projetu di governu, diputadus ten ki sigi projetu di governu. Diputadu es é edukadu pa sigi projetu di governu. E projetu di sistema. Kila ki é grandi realidadi. Ka ten otu realidadi kabuverdianus. Bo ki bu pode difende Francisco Carvalho, bu pode difende kualker un, ma munti di algen ki apoia Francisco Carvalho, kal ki é proposta di se Francisco Carvalho? Zero. Tra mas bidon pa kenha ki tene prédios na praia. Tene pesoas, maioria di pesoas ki ta tra Bidon na kadastru sosial é pa ba faze ses nogósiu. Un imigranti ki sta na stranjeru, dja bu ben di Kabu Verdi, sima N ta fla, omentadu 200 kontu. Mi N ka kontra purki u ki mi é kontra é na Chapa Verde. Chapa Verde é un oportunidadi ki Dotor Carlos Veiga da pa tudu imigranti pa bu ora ki bu kre ten bu karu, Ku ka kre ba fazi nogósiu bu ta paga más baratu. Má Zé Maria envês di subi-l i Ulisses kontinua ku el mesmu présu ta txupa ta pita. Ka sta dretu, ka sta dretu. Carlos Veiga fasilita na anus 90. Na anus antis di 90, PSV tinha mesmu pulítika. I oji bu muda Zé Maria Neves pa Ulisses. Má bu kontinua Zé Maria Neves, Ulisses, Ulisses, Zé Maria Neves. Ka sta dretu. Sistema ka sta dretu. N ka sta fla mi Ulisses ku Zé Maria Neves ki é maior aproveitador do sistema, não. Se calhar, es ki é menos ta ganha dinheiro na sistema. Zé Maria Neves ku Ulisses. Es é menos ta ganha. Agora bu ten diretores ki otu ta dormi moku. Ten dia ki es ka ta bai. Prosesus, por exemplo, ta fika tudu na alfândega. Mo é un vergonha, é un vergonha pa país. E mi go, enquanto defensor da MPD, N ta bai embaix, N ta bai alfândega di Cabo Verde, N ta bai fika la, N ta pasa num 30 dia, ou ta pasa 17 dia na alfândega. Kel-li é uma pouca vergonha. Pessoas ta fla assim, não, flanu ka ben porque sta doente. Porque é ka flanu ki sta doente, é o sistema de Cabo Verde ki sta doente. Que as pessoas lá, mudança tem que ta ten. Nu tinha problemas de, alfa, de só pa nhos exemplo, mas ka kre muda sistema, porque sistema sa ta arranjar-se. Mi ta da nhos só um exemplo simples. A nós, por exemplo, na embaixada, Saraba ta atendi 20 algen. Ku kes mesmu pesoas oji ta atendedu más di 60, 70 pesoa. Nton problema ka sta na pesoa, sta na disizon ki bu ta toma. Disizon di bu sirvi kabuverdianu. El é lamentável. El é lamentável porque hoje nós cabo-verdiano, ora que lembra 1950, 50 anos atrás, que e, Amílcar Cabral resolve luta para a independência de Cabo Verde, porque cabo-verdianos na Cabo Verde era explorado por um grupo de pessoas. Hoje nós é a mesma coisa explorado por um grupo de pessoas. Bu ta atxa câmaras municipal ta gasta 60, 70, 80 mil kontu num festival. Bu ta odja algen na rede social ta pidi 200 euro, 20 kontu pa konsulta la Senegal. Kal ki é responsabilidadi ki câmaras municipal ten? Anhos é kriminozu, N ten ki fla nhos klaru. Porque nhos, anhos nhos ama nhos ben-estar. Kual ki é razão ki bu ta odja un kanbra munisipal ki ka ta ku poku riseita ten más di 800 enpregadu? 800 enpregadu nau, 800 militantis di partidu. É kel-la ki sa ta kontise na Kau Verdi. Dipôs, kenha ki ta paga imigranti? Si si nu pidi pa fazedu korti na Alvani ka ta fladu nau, guvernu ta entra en kolapsu. Pirki? Pirki guvernu di Kabu Verdi dja prova ma guvernason di país ka sa ta traze rezultadu. Nton bu ten ki ta splora imigranti, bu ten ki ta splora imigranti pa nhos ten bon kaza, bu ta atxa pesoas ta ganha 60 kontu ku prédius i más prédiu na Kau Verdi. Ta fazedu npréstimu na banku, mas imigranti ka ta fazedu npréstimu. Pamodi ki nos imigranti nu ta kontinua nu ta difende guvernu, nu ta kontinua nu ta difende sistema? Ha? Pamodi ki bu tene pesoas, oji tene pesoas di, di MPD. N fla-s, Ueli, ke pesoas ki sa kandidata É ke é pessoas pouco credível, N ten ki fla nhos klaru. Pessoas ki di MPD ki sa kandidata é pouco credível, por modi kuzé? Porque bu sa kandidata pa kuzé? Bu kontinua ta difende Ulisses? Bu kontinua ta difende un governu ki ta governa di kosta voltadu pa imigrason? Un governu Cabo Verde, o sistema ele é voltadu kontra imigranti. Imigranti ka ten oportunidadi na Cabo Verde. Anhos é nhos, nhos ki sa ta difende, seja PSV ou MPD, anhos é inimigu di imigranti. Por isu ki N ta fla nhos, si nos nu fla na 2016 ma nu é diferenti, oji nu ka pudi parsi komu farinha di mesmu saku. Farinha di mesmu saku. Ta difende, nau Ulisses, bu ka pudi papia mal di guvernu. Anhos é disgrasadu. N ten ki fla nhos klaru, anhos é disgrasadu. Nhos ki sa ta difende sistema, anhos é disgrasadu. I mi N ten ki fla klaru, si MPD ka muda situason, kabuverdianu nu ka sta maradu. Nu ten un sidi, nu ten, nu djobe kel algen ki ta pô-nu projetu na mesa, ta fla-nu si, nhos obi li, pa imigrason, nu sta difende kili. di kandidatus a diputadus. Ka sa fla nen menbru di guvernu, pirki guvernu ta aprizenta un priposta, diputadus e tudu pé amaradu, pirki si es kritika guvernu, sa fla no bo bo ten ki po di ladu. Sima Orlando Dias, pa mi transa, sima Orlando Dias, Orlando Dias nes mumentu li, el e ditestadu dentu di MPD, pirki bu tene pesoas ki dja sta ton visuadu a kume dinheru di kauverdianu dentu di MPD, Ki ora ki Orlando kritika nhos? Nhos ta atxa na Orlando, Orlando ka gosta di MPD, Orlando sta kontra MPD. Anhos é disgrasadu. N ten ki fla nhos klaru, anhos é disgrasadu. Pessoas ki kre difende PSV, difende. Pessoas ki kre difende MPD, difende. Ma N ten ki fla nhos klaru, kes pessoas la, es é skravu pa ki PSV MPD, MPD PSV kuntinua ta mama na kusa di kauverdianu, ta sai di guvernu ta inxinta li Purtugal ta kumi ta bibi na dinheru di kauverdianu ta dadu reformas galupanti pirki na Kau Verdi ora ki un algen reforma ku ki ta risibi 300 kontu ta reforma ku 200 i tal kontu enkuantu ki na Europa Bu ten midjor kondisons di vida ora ki un algen reforma. El ta resebe metadi di presu ki el ta ganhaba. Ma na Kabu Verdi, mi N ka sa fla, pur izénplu, mínimus, pesoas ki ta resebe 60 kontu, te es pode dadu 60 kontu. Pesoas ki ta resebe te 100 kontu, pode dadu 100 kontu di reforma. Ma nha genti, pesoas ki ta resebe 500 kontu, ta dadu 400 kontu di reforma. Kel-li é un asaltu a kabuverdianu. Kel-li N ten ki fla, purki N ka ten otu kuzas di fla. Es kuzas li, el é rivoltanti. Purki bu tene pesoas ta bende kabesa, tantu militantis di MPD, ki oji sta kontra mi. N ten ki fla nhos klaru, nhos maior prublema é ka PSDB nau, é mi. Mi ki fla nhos. Purki si MPD ka muda sistema, ki nu kontinua nu ta ser skravizadu pa guvernu di Kabu Verdi, nhos pode konta ma ki ta konbati nhos é mi. Ou seja, konbati dja kumesa. Konbati dja kumesa. Ken ki é PSV, se kre ta sirbi PSV. Ma mi dentu da MPD, tudu kel algen ki konxe-m, tudu kel algen ki un dia faze-m konfiansa, pa nu luta, pa nu difende interesi di kauverdianu, o pa o pa guvernu ben, pa ben xinta ku pesoas ki kunxe prublema, ka pa e ba xinta ku pesoas di sistema ki ta bai la so pa es ba ganha ses dinheru, purki memu na maki di stadu, maioria di pesoas ki sta la é tudu di PSV. Muku! Ma kes pesoas la, es ka sta la purki es é di PSV, es sta la purki sistema ta pirmiti ki es kume, es bebe, es pasa sabi. Sta pirmiti ki kume, es bebe, es pasa sabi. Abo bu ta trabadja li na Europa, bu ta ganha grandi kuantidadi di dinheru, bu ta manda, bu ta faze kaza na Kau Verdi, ma bu ta txega na Kau Verdi, bu ta pidi npréstimu ka ta dadu. Ku bu dinheru, ku dinheru di imigranti. Pamodi? Pamodi? Pa o CMPD. Porque hoje N ten ki pidi nhos más un bes. Nhos não skese Francisco, não skese Ulisses, não skese Zé Maria Neves. Nu lembra go, nu djobe go kel algen ki ta trazenu un projetu ki ta fla si nau. Diputadus ki ta trazenu un projetu ta fla si nau, é nos é kel-li ki nu kre. É kel-li ki sta ba ser difinison pa proteje imigranti, pa da-u mesmu igualdadi. Nu ka sa pidi nen más txeu, nu sa pidi igualdadi. Sô igualdadi na Kabu Verdi. É kel-li ki nu sa pidi. Si MPD ka faze di li ti ileison, kabuverdianus e ka merese más oportunidadi. Nu ta da otu algen, si nu kre gó nu skodje más pior. Má un kuza é sértu. Ningen na mpd ka konta ku mi pa ki kontinua sistema ki desdi 2009 N sa kritika ki sistema di alfândega ka ta funsiona pa nhos ben txiga 2026 pa nhos fla na nu kontinua ta apoia gosi es ten muda nau ka ta muda mas nu ta skodje otu disgrasadu ma mesmu disgrasadu nunka mas kili ki é mensajen ki N ten pa oji pa nhos. Má N ta kontinua N ta traze i N ta dexa un avizu klaramenti, ô mpd ta muda, ô mpd ô guvérnu, ô guvérnu ta muda, ta trata imigrantis ku ken ki sta na país igual pa igual, purki bu ka pode sta na Europa, bu ta trabadja, bu ta resebe. Sô dinheru ki ta resebe pa pô di ladu ta kubri vensimentu di pesoas ki sta na Kau Verdi, má si txega na banku es ta dadu dinheru, abo bu ka ta dadu dinheru. Pamodi? Pamodi? É ka pusível kauverdianu, nu ten ki uni. Nos nu ta fla nos é Amilcar Cabral, má nos é Amilcar Cabral di kuzê? Di mesmu dinheru? Purki pesoas ki sta na Kau Verdi, es Amilcar Cabral é ke ki sta na nota. E ka, es ka ta difende Amilcar Cabral, es ta difende ses bolsu, ses fidju, ses netu, e kela ki é ses luta. Pur isu, N ta para pur aí, ma N ta kontinua, N ta fla tudu militantis di MPD, oh, si nhos kre pa ki nu sta djuntu, há un soluson. Guvernu ten ki muda sistema. Kazu ka muda sistema, nu ta muda nhos. Obrigadu y un bon dumingu pa nhos tudu.